Nu sia nu ke tae gbɔe awɔe na wò sia yi. Nu ke gɔ Mawu se katã mate mawɔe. Nu ke gɔ gbegbe ke ƒe Mawu mate mawɔe. Eye nye Mawu si wɔ nu sia nu ke tae gbɔe awɔe na wò sia yi. Wakafu Mawu. Wakafu Mawu. Haleluya. Eh, míeɖo teƒe tɔxɛ aɖe. Eye nufiafia sia meva bena yeava do vɔvɔ̃ dzi na wò o. Nufiafia sia meva be yeava do vɔvɔ̃ dzi na wò o. Eye nyateƒe wònye. E, menye nya dzɔdzɔ wonye o. Nyateƒee, nyateƒe aɖeke xexea katã menya o. Nyemenya be Mawu to ame aɖe dzi wɔ nufiafia sia vɔ o. Gake ele Mawu nya me. Nyemenya aleke nèle kpɔm o. Nyemenya e, bubu yi ke ɖekɔ nam o. Esia mele veve hã gɔ̃ hã o. Gake nu yi ke ya do go la, eye nu si ke nye Mawu ƒe nya la, nyateƒee wònye. Ne míekpɔ xexea katã me la, Mawu viwo wosugbɔ miliard miliardwo be yewole subɔm Mawu. Gake ne míewɔ biabia bena le xexea katã me, hamewo katã me, me kawoe nye Mawu tɔ, me kawoe nye Mawu viwo, enyabiɔsee wònye, eye esiae le vevie. Me kawoe nye Mawu viwo, me kawoe nye Mawu tɔwo? Ɛɛ, kpɔkplɔɖeme geɖewo le internet dzi. Gake ne Mawu lɔ̃ egbe la, míawɔ nufiafia etɔ̃. Gake míadze gɔme kple nu vɔ̃ yi ke womaxa atsɔ ake o. Nu vɔ̃ kae nèwɔ si ne Mose kpakple Samuel hã woxɔ nya ɖe akɔ ɖe atawò, Mawu mase o, eye ne Mawu mate ŋu aɖo to Mose kpakple Samuel ƒe gbedoɖa o, ne Mawu mate ŋu ɖo to gbedoɖa woaƒe gbedoɖa o, fi ka gɔ̃ nànɔ o? Fi ka gɔ̃ nànɔ o? Aleke wòanɔ na wò? Nu gɔ̃ kae nèwɔ eye womate ŋu atsɔ ke wò gbeɖegbeɖe o? Biblia le ƒo nu gblɔ bena Mawu ame geɖewo wowɔ nu vɔ̃ aɖe yi ke womatsɔ ate ŋu asɔ ke wo o. Gake o ame geɖewo woawo le ƒo nu kple aɖe yewo Woawo le fiɔ nu, woawo le wɔ nu geɖewo, woawo le do gbe ɖa na amewo ta, amewo le xɔ dɔyɔyɔ, woawo le wɔ nukunuwo, gake la, nuwuwu mee nuwo katã le. Gɔmedzedzea menya naneke o. Aleke woate ŋu adze si ame siawo yiwo dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutie? Nye lɔlɔ̃tɔwo, aleke wɔ nànya be nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti? Ne wogblɔ na wò bena wò nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti la, lɔlɔ̃tɔwo, wò agbe atrɔ. Ŋkekea aleke wòanɔ? Agbe aleke wòanɔ? Ne wosɔ nyɔnu aɖe yi ke le aƒe hã na wo be nàva yi dɔ kpakple la, eye wogblɔ na wò bena, O, mi le aba dzi eye midza ƒo agbo gã, eye wogblɔ bena, Amegã, èdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, aleke nàwɔ? Aleke na seselãme kae ava na wò? Seselelãme ka ava na wò? Aleke wò agbe anɔ ɖe wò ne èse bena nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe? Aleke wòanɔ na wò? Womagate ŋu aka asi nyɔnua ŋuti o. Ate ŋu adze tugbe ale gbegbe gake magate ŋu aka asi ŋuti o elabena wò ŋusẽ adzo le mewò. Eya ta wu wò to nam eye nàse nu. Woate ŋu ahatsɔ xexeame ƒe kesinɔnuwo katã ana wò. Eye woagblɔ na wò bena nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Nye lɔlɔ̃tɔwo, xexeame ƒe nuwo, ega kpakple nunɔamesiwo katã le asiwò. Ne èse esia la, nu ka alo aleke wòanɔ na wò? Àte ŋu aƒle ʋu, eʋu nyakpɔwo, àte ŋu ƒle melewo, àte ŋu ƒle ayameʋuwo eye wogblɔ na wò bena, Nɔvi, nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Aleke, aleke, aleke wòanɔ na wò? Aleke wòanɔ na wò? Ne èse be nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, aleke wòanɔ na wò? Nye lɔlɔ̃tɔwo, nyemeva teƒe ya bena mava bu fɔ wò o, gake meva teƒe ya be mava to nyateƒe na wò bena le wò ku megbe nu yi ke le nɔ te kpɔ wò. Àte ŋu aƒo nu kple aɖe yeye, àte ŋu wɔ nunanawo, dɔmenyɔ, àte ŋu kpɔ ahosiwo kpakple tsyɔ̃eviwo ŋuti. Babaa na wò ne eva va eme bena èdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Wò nu awɔ nublanui. Wò nàtrɔ zu ahedala, nublanuitɔ le nublanuitɔwo dome. Nye lɔlɔ̃tɔwo, aleke woahanya be ame aɖe alo ewò nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe? Aleke woanya alo woadze sii be nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe o? Leke míakpɔe zã aɖea? Ame yiwo dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe agbenɔnɔ alo woƒe nɔnɔmewo, mekae nye gbɔgbɔ kɔkɔea o? Mawu gblɔ bena ne ame aɖe dze agɔ ɖe ye ŋuti la, yeatsɔe akee. Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ bena ame aɖe dze agɔ ɖe ye ŋuti la, yeatsɔe kee. Eye Aƒetɔ Yesu ye le gbɔgblɔ bena baba na ame yi ke ahadze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Baba na ame yi ke adze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ame ka bu fɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ao ahanyɔ na wo bena womedzi o o. Ne Mawu mewɔ o, o enyo na wò sɔwu. Eye baba, baba. Eye wobena woɖe mɔ bena nuɖaɖiawo ava. Gake baba na ame si ke dzi nuɖaɖia ato ahava. Ɛɛ, woate ŋu aɖe mɔ be woadze agɔ ɖe Mawu alo woadze agɔ ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo. Gake baba na ame si ke adze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Baba na ame sia tɔgbe. Ne womexa dzi oa, enyo nɛ wu. Baba na wò. Míakpɔ nu geɖewo kpuie. Míakpɔ nu geɖewo zã aɖea, eye miakpɔ nu, miadze si nu, mianya nu. Ne ame aɖe dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la, eye wòya le ɖeke manya me le wò gbedoɖawo me, eye nèdze gbedoɖa ɖe ame sia ta, ewò hã èdze fɔbubu sia me, ame sia aba wò. Nyateƒe wònye. Ame yi ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. O ya menye naneke o, ele faa. Menya ale yi ke wowɔ kaka dze agɔ ɖo gbɔgbɔ kɔkɔe o. Eye wòva gblɔ bena, O, o nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu, ele nam be agbenya megale edzi dzem o. Ele abe ɖe ŋutifafa megale nye agbe me o. O, kpe ɖe ŋutinye le gbedoɖa me. Eye nedze gbedoɖa dzi habababa karakokokotekata. O, be yeakpe ɖe ŋuti le gbedoɖa me, be yeado gbe ɖa gba kplii. Eye fɔbubu ke va ame sia dzia ava o hã dzi o. O, nu ka gblɔm wole o? Mele nyateƒe aɖe tom na mi. Meva teƒe ya bena nyemeva be mava gblɔ, mava to gli na mi o. O, meva be mava to nyateƒe na mi. Nyateƒe akuaku. Eye ne èdze nya yiwo katã medza gblɔa gɔmea, àbia nya ɖokuiwò bena, O, ne mewɔ ɖo nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe dzi. O, ne ame dze gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti eye meva le nu ƒom gba kpli la. Ne ame aɖe dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe eye wòya nèxɔe ɖe aƒewò me wòva gbɔwò le axome eye wòna nu nènae nu wòɖu, nènae tsi wòno. O hã esɔ kple ame yia alo ame sia tɔgbe ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Ne èdo gbe nɛ gɔ̃ hã la, o hã nèxɔ dɔléle sia alo nèba dɔléle sia. Dɔléle sia ka ŋuti o? Nu ka gblɔm wòle? Akpɔe zã ɖe, eye nàdo dzesi kɔtɔe bena nyateƒe ƒãa gblɔm mele. Nye lɔlɔ̃tɔwo, pastɔ aɖe yi ke wɔ nu vɔ̃ dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Hamea katã zu mavɔ me. Anyawo, nyateƒee, nyateƒe matrɔmatrɔe. Eye nyemenya e pasɔa yi ke ate ŋu agblɔ nu si ke gblɔm le na wò, nye lɔlɔ̃tɔwo. Míaxlẽ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ etatɔ̃, kpukpui wuiade. Mexlẽ mawunya le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Ne ame aɖe kpɔ nɔvia wɔ nu vɔ̃ aɖe yi ke makplɔ ame ɖe eku me o, nedo gbe ɖa bena Mawu ana agbe nɔvi sia, akɔ agbe nɛ. Ana agbe ame sia si ke wɔ nu vɔ̃ ɖeke makplɔ ame ɖe ku me o. Nu vɔ̃ aɖe le si ke kplɔa ame ɖe ku me. Menye nu vɔ̃ sia tɔgbe ƒe nya gblɔm mele be miado gbe ɖa ɖe amea ta le o. Nye lɔlɔ̃tɔwo, Mawunya gblɔ nya ɖe na mi teƒea. Mawunya be, ne mía nɔviŋutsu, mía nɔvinyɔnu, mía tɔ, mía nɔwo, wowɔ nu vɔ̃ aɖe yi ke mekplɔ ame ɖe eku me o, woate ŋu do gbe ɖe ame siawo ta. Eye Mawu atsɔ ame siawo ƒe nu vɔ̃ ake wo, nyɔnu, ŋutsu, mía tɔ, mía nɔviwo ake wo. Gake ele edzi yim le gbɔgblɔ na mí bena, menye nu vɔ̃ ɖeke ame aɖe awɔ akplɔ ame ɖe eku me ƒe nya ye gblɔm ele o. Menye nu vɔ̃ sia ƒe nya gblɔm yele be woado gbe ɖa ɖe eta o. Menye nu vɔ̃ sia tɔgbee o. Aleke nye gba kpli wò míanya bena nu vɔ̃ aɖe, nu vɔ̃ aɖe ate ŋu akplɔ ame ɖe ku me eye nu vɔ̃ aɖe le si ke ate ŋu akplɔ ame ɖe eku me o? Aleke woawɔ anya o ade dzesi be nu vɔ̃ aɖe le yi ke ame aɖe awɔ yi ke ate ŋu akplɔ ame ɖe ku me eye nu vɔ̃ aɖe le si ke mate ŋu kplɔ ame ɖe ku me o. Leke woawɔ ate ŋu do vovototo nu vɔ̃ siawo dome o bena womate ŋu ado gbe ɖa ɖe ɖe ta eye woaxa ado gbe ɖa ɖe ɖe ta o? Aleke woawɔ kaka ade dzesi nu vɔ̃ eve siawo dome o? Ele vevie ɖe. Woakafu Mawu. Aleke o? Aleke o? Aleke woate ŋu do vovototo nu vɔ̃ siawo dome o? Nu vɔ̃ ve siawo dome o? Aleke o? Leke nàte ŋu anya o? Ewɔ ŋusisi elabena ame geɖewo li vɔ woku vɔ, woku vɔ wole te nu eye woxɔ se be agbe le yewo si. Wonye ame kukuwo, ame kukuwo, wole agbe le te nu. Aleke gɔ̃ woanya? Elabe Nebukadnezar, fia Nebukadnezar yi ke be yeku drɔ̃e. Ebe yeŋlɔ be edrɔ̃e yi ke ku. Gake woɖo la gblɔ edrɔ̃e nɛ. Efia Nebukadnezar be ku drɔ̃e, vɔ yeŋlɔ be drɔ̃e, vɔ woɖo la gblɔ drɔ̃e nɛ. Eye woaɖe drɔ̃e gɔme nɛ. Ne mi mewɔe o la, ke wa mia katã midze na ku. Midze na ku. Eye mazikitɔwo, zokasalawo wova. Ne fia Nebukadnezar to na wo bena aku militsi ame atɔ la, aku. Eyɔ ame sia ame, nunyalawo, kasalawo, akunyawɔlawo. Nyemedze mase nya ɖeke o. Meku drɔ̃e. Meŋlɔ be drɔ̃ea. Migblɔ drɔ̃ea nam, eye miaɖe egɔme nam. Ne mele alea o la, ke mia katã maɖe ta le mia nu, eye mawu mia katã. Miɖe drɔ̃ea gɔme nam. Mikpɔ ɖa. E, esɔ kple nya yi ke le teƒea. Aleke woawɔ ahanya ne ame aɖe dze agɔ eye agɔ ke wòdze la agɔ si anyi nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o? Eye aleke wòawɔ anya bena nu vɔ̃ yi ke wowɔa o medze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o eye womate wola do gbe ɖe ta o. Aleke woate wɔ anya adze si nu vɔ̃ ve siawo yi ke ame aɖe wɔ be eya ewɔe o mi nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o woate do gbe ɖe kpli. Mikpɔ ɖa pastɔ aɖe ke le eƒe dɔ me eye wokɔ ame aɖe yi va eye pastɔ medza ku medza ku medza ku medza ku medza ku medza ku. Eye wòkpɔ be amea ya ku. Alo ekpɔ be enɔvi le ya ku. Nyɔnu aɖe ke kpɔ srɔ̃a ŋutsu ya ku. Alo ŋutsu aɖe ke kpɔ esrɔ̃ nyɔnu ya ku. Evitɔ alo vinɔ aɖe ke kpɔ via ya ku. Aleke wɔ woate ŋu abiɔ nya sia ame ŋutɔ ɖokui hafi adze gbedodoɖa gɔme o? Ɖe amea ta o. Amea ya ku. Eye Aƒetɔ Yesu Kristo na ŋusẽ o. Ekpɔ Satana ɖiɖi abe dziɖegbe ene eye wòkɔ ŋusẽ na mi bena miagblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe, miado gbe ɖa amewo naxɔ dɔyɔyɔ, miafɔ ame kukuwo. Eye ŋusẽ ma le mewò. Kple ŋusẽ sia, Wòɖo la nya aleke nàzãe. Ne mènya aleke nàzã ŋusẽ sia si ke Aƒetɔ Yesu Kristo na wò la, ee, nàtsrɔ̃ ɖokuiwò ŋutɔ. Àxɔ se bena èdze awɔ nu nyui aɖe na Mawu alo na ame aɖe. Aleke wɔ woakɔ ame aɖe, nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu aɖe va gbɔwò eo be nàdo gbe ɖa ɖe ta eye nàva biae nya bena, O, nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, Ɖe nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea? Aleke gɔ̃ nàte ŋu abiae nya sia hafi adze gbedodoɖa ɖe eta gɔme o? Ɖewohĩ le ɣi ma yi ke wòlé dɔ la, Mawu ŋutɔe ƒoe gbam, eye wò ya èva le gbe dom ɖa ɖe eta. Eku yi ke le eƒe agbe ta, eku sia hã ava dziwò. Nye lɔlɔ̃tɔ, aleke wòaxa anya eyi sia le vevie ɖe? Esia ye le nyi vovototo alo le do vovototo Mawu viwo dome egbe. Menye ɖeviwo wonye bɛbɛ wonye gbɔ alo gbɔsuviwo ao. Menye Satana be viwo be wonye Mawu viwo menye amewo o. Wole mia dome, wodze aye eye wotrɔ ame geɖe to nu siawo katã me. Menye woaƒe nya gblɔm mele o. Eye le miaƒe ku megbe la, miava do dzesi bena nu si ke gblɔm mele na mi la, nyateƒee wònye. Eye wò ya nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, elabena nèva yi do gbe ɖa ɖe nɔvi aɖe ta yi ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ne míato vovototo sia me la, ne míadze si nu, anya nu la, nu si ke Aƒetɔ Yesu Kristo le gblɔa, ele vevie ɖe la, míakpɔ Yohanes ƒe agbalẽ ta ene. Yohanes ƒe agbalẽ ta ene. Yohanes ƒe agbalẽ ta ene. Mexlẽ mawunya le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Yohanes ƒe agbalẽ ta ene. Mexlẽ mawunya le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Kpukpui 20 sɔyi 22. Mía tɔwo wosubɔ le eto sia dzi. Eye migblɔ na teƒe ke woado gbe la, ele Yerusalem. Nyɔnu, Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ nɛ bena, xɔ dzinye se, gaƒoƒoa li gbɔna bena menye eto sia dzi alo Yerusalem woasubɔ le o. Vɔa Mawu megblɔ teƒe yi ke woasubɔ Mawua lea, megblɔe o. Ne menye be to ɖeɖefia me ye nàte nya nu sia le o. Aleluya. Mawu megblɔ teƒe yi ke woasubɔ Mawua lea, to vovo na Yerusalem kpakple toa dzia, Mawu megblɔe o. Nɔvinye, ne esia meto ɖeɖefia me na wò la, màte ŋu ase egɔme o. Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ bena, Xɔ dzinye se, nyɔnu. Xɔ dzinye se. Elabena nya si ke gblɔm wòle la, nyateƒe wònye. Nyateƒe matrɔmatrɔ. Nyateƒe matrɔmatrɔ, magblẽmagblẽ. Egblɔ be, Xɔ dzinye se, gaƒoƒo le eye wògbɔna. Bena menye le eto sia dzi alo le Yerusalem be miasubɔ Fofo la le o. Haleluya. Eye megblɔ na mi gɔ̃ hã bena teƒe yi ke woasubɔ Fofo la le megblɔe o. Meka asi teƒe yi ke woado gbe ɖa na Fofoa lea le ɣeyiɣiwo gbɔna mea, Aƒetɔ Yesu Kristo megblɔe o. Vɔ egblɔ bena Menye Yerusalem o, bena miasubɔ Fofo la le o, eye menye to sia dzi miasubɔ Fofo la le o. Miele nu si ke mimenya o la subɔm, gake míawo la, míele subɔ, míawo míele subɔ nu si míenya, elabena ɖeɖekpɔkpɔ tso Yudatɔwo gbɔ. Nyateƒee, ɖeɖekpɔkpɔ tso Yudatɔwo gbɔ, elabena míawo míenya nu si ke míele gbɔgblɔm. Gake Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ bena, gaƒoƒo li eye gbɔna, eye wòva ɖo gɔ̃ hã bena nyateƒe subɔlawo woasubɔ Fofo la le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Elabena nenemetɔ siawo wodzea Fofo la ŋu. Mawu nye gbɔgbɔ, eye wòdze be ame yiwo asubɔe la, woasubɔe le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me. Nye lɔlɔ̃tɔwo, vovototoa be nàde dzesi Nu vɔ̃ ɖeke nɔviwò aɖe wɔ alo nɔviŋutsu aɖeke wɔ yi ke makplɔe ɖe dzo mavɔ me alo tɔtrɔ me la, èɖo la nye gbɔgbɔ me ƒe ame. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖo la nɔ mewò. Mate nye ŋutilã ƒe ame ate ŋu ase nu sia gɔme o. Ɔ, mikpɔ egbea la, ame geɖewo nye ŋutilã me mewo sugbɔ. Ame geɖewo le ŋutilã me. Menye ŋutilã ƒe ame yi ke axɔ nufiafia ɖe le ŋutilã me ava nɔ te abe afia nu be nya gblɔm mele o. Eɖo la nyi gbɔgbɔme ƒe ame, Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖo la nɔ me o. O manye ŋutilã ƒe ame o, gbɔgbɔme ƒe ame. Ne wole nu ƒom tso gbɔgbɔme ƒe ame ŋuti la, ame sia si ke gblɔm wole la nye gbɔgbɔme ƒe ame la, gbɔgbɔ kɔkɔe le eme. Aleluya. Ne le gbɔgbɔme ƒe ame nyi la, eye gbɔgbɔ kɔkɔe le mewò la, ee, nuɣaɣla aɖeke manɔ anyi na wò o. Naneke medze anɔ anyi si ke mate ŋu anya o. Ne èzi kpui alo esia gɔme mi la, mènya naneke o. Enyaa nu tso gbã yi ɖe nuwu. Esiae Mawu le didim tso mía gbɔ. Esiawo nye subɔla nyuitɔwo. Subɔla nyuitɔwo vavãwo, Mawu hiã esiawo be woaƒo ƒu le teƒe aɖe, menye le Yerusalem o, menye eto dzi o, teƒe aɖe. Ne teƒe siawo meɖe fia oa, Teƒe sia yi ke Mawu le gbɔgblɔm ne womeɖe fia o la, ne womeɖe fia o la, e, nulalawo nye Mawu tɔ. Nulalawo nye Mawu tɔ abe ale Mawu nya gblɔ ene. E, gake nu si ke wo katã woɖe fia la, wonye mía tɔ kpakple míaƒe dzidzimeviwo, míaƒe viwo tɔ. Meda akpe na Mawu elabena eɖe fiam. Eye esia dzi mele nu ƒom ɖo. Miate ŋu avu kpakplim. Miate ŋu gblɔ be ẽ o. Nu si ke medzi magblɔ na mi la, bena do vovototo anya ame yi ke dze agbagba ɖo gbɔgbɔ kɔkɔe eye ame si ke medze agbagba ɖo gbɔgbɔ kɔkɔea, eɖo la nye gbɔgbɔme ƒe ame hafi ate se egɔme. Ne menye gbɔgbɔme ƒe ame o la, anye ame kuku le te. Axɔ se be yele agbe gake ame kuku gbaŋgbaŋ me nènye. Èle dzomavɔ me gake èle agbe le nu ƒom le yiyim le gbɔgbɔm gake ènye ame kuku le te nu. Mawu nye gbɔgbɔ. Eya ta ame siwo katã woasubɔe la, woasubɔ le gbɔgbɔ me, le nyateƒe me. Mikpɔ hameawo gbe. Mikpɔ hamewo ko le nɔte kpɔm Mawu gbe. Yewo le te ɖe kpɔ kɔkɔdzo. Wole te na nukunuwo ko. Oh, nukunu, nukunu. E, nukunu mate na o gbɔgbɔme ƒe agbenɔnɔ o. Nukunu ƒe nya mate awɔ o subɔla vavã o. Mikpɔ hamewo gbe. Wotrɔ zu Zizabelwo gbe. Mikpɔ hamewo, tsɔtsiwo. Mikpɔ pastɔwo. Eye wogbe yi ke wole bena woa defendre mawunya. Wotrɔ zu Satana ƒe lɔyawo. Woagblɔ bena bena oo wone to na nyɔnuwo be wone do pantalon faa, wone do trantrala, wone do gavi, wone do dzenu be oo nu siawo katã tɔgbe mate ŋu akpɔ ame kɔ ɖe dzomavɔ me o. Pastɔ geɖewo egbea kloea wotrɔ zu Abosam ƒe lɔyawo. Le yi ke me wòle bena woa woa defendre mawunya. Gaƒoƒoa vɔ eye wòle vɔ. Gaƒoƒoa gbɔna. Gaƒoƒoa le vɔ. Gaƒoƒoa le vɔ. Na subɔla nyuietɔwo vavãwoa. Eye wò nyɔnu wòle trantrala dom alo pantalon. Edo trantrala ɖe tsɔtsixɔ me. Womele kpem oa? Nye xɔse be Mawu le dzidzɔ kpɔm ɖe ŋuti o. Elabena ele nu ƒom kpakple aɖe yeye. Exɔse be ne le nu ƒom kpakple aɖe yeyea, etrɔ zu gbɔgbɔ ƒe amea. Mi xɔse be ne miva le gbeƒã ɖe na amewoa, esia wɔ miatrɔ zu Kristotɔwoa? Ɖe mi xɔse be ne amewo sugbɔ le miaƒe hamea, eya wɔ mi bena miatrɔ zu Kristotɔwoa, Kristotɔ vavãwoa? Gbeɖe, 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 gbeɖe. Mi mate ŋui o. Atrɔ zu Kristotɔ. Ɛ, Mawu subɔla vavã. Nyɔnu yi ke yi be nyi pastor ekplɔla le da asi ɖo ŋutsuwo dzi be le do gbe ɖa do dzi. Mele Kristotɔ vavã me o. Ele dzomavɔ ƒe mɔ dzi. Wò nyɔnu anɔ pantalon alo trantrala me anɔ da asi ɖo ŋutsuwo dzi. E, nyɔnu ke kɔ na nuwo dɔna ŋkume. O xɔse be le subɔsubɔla nyuitɔwo me alo nyɔnu zazãwo me, nyɔnu zazã kawo dome nèle o, èle ɖokuiwò blem atraɖitɔe. Èle ɖokuiwò blem. Se nyuie ɖe. Eɖi aɖeke mayi ɖe fiaɖuƒea me o. Eɖi ƒoƒo aɖeke mate ŋu ayi ɖe fiaɖuƒea me o. Eɖi ƒoƒo aɖeke mayi o. Ɛ ame aɖeke ƒo ɖi mate nyi subɔla nyuitɔ o. Mi le eɖawɔwɔwo dom, menye mia ŋutɔ miaƒe ɖawo o. Menye mia ŋutɔ miaƒe ɖawo o. Enya nyuie ɖe be menyo o. Matsɔ ƒe agbalẽ ewo, Mateo ta ewo kpukpui blaetɔ̃. Míaƒe ɖawo le xexlẽ me. Mawunya megblɔ bena mɛsiwo le xexlẽ me o. Eye mɛsiwoa ŋutilã be nuwɔwɔwo nyi, asinudɔwɔwɔwo nyi, asinudɔwɔwɔwo nyi. Esiawo metso Mawu gbɔ o. Menye esiawo Mawu wɔ o. Mele subɔsubɔla nyuitɔwo me o. Eye nànye hã bena màte ŋu nye gbɔgbɔme ƒe ame egbe etsɔ hã gbeɖegbeɖe o. Ne exɔ se be yele xɔ ɖeɖe fia, yele wɔ nua, yele ku drɔ̃e be wòva eme la, o nya bena o eda gbɔgbɔ ele zã wɔm, eda gbɔgbɔ ele zã wɔm. Ne exɔ se be ele nu siawo katã me tom, ele do nu siawo katã vɔ Mawu le ƒo nu ƒo ɖe ya, eda gbɔgbɔ ele zã o. Eda. Kpɔ fetsuwo ɖa. Fetsuwo le abe adzetɔwo ƒe fetsu ene. Kpɔ fetsuwo nyuie. Esɔ fesuwo le fesuwo dzi dem. Eye nèxɔ se be yeli gba kple Mawu alo Mawu li gba kple ye. Kpɔ nu siwo katã nèkɔ le wò aɖaba dziwo dem ɖa. Eye nèle gbɔgblɔm bena yenye Mawu subɔla vavãtɔ. Woakafu Mawu, nye lɔlɔ̃tɔwo. Gbeɖe, eto vo. Vovototo le woa me. Mele Mawu viwo dome o. Eto vovo, nye lɔlɔ̃tɔwo. Nyateƒe gblɔm mele na mi. Ne mawunya gblɔ na ɖe gblɔ eme na miado mesh, miado pantalon, miado gavi, miado kɔlãwo, miado mini jupewo. Oo, minye bena mawunyagblɔla sia nye ŋutilãme be wonye, menye gbɔgbɔme ƒe ame wonye o. Ame sia le dɔ wɔm na Abosam, ele dzi ga, ele dzi be yeayɔ eƒoƒo do. Menye Mawu ƒe dɔtsɔla alo Mawu dɔwɔla wònye o. Eye ame sia tɔgbea mele dzi ayi dziƒo gbeɖegbeɖe o. Ame siawoa, bleblemewo wonye. Haleluya! Beblemewo wonye. Ta ebe nyawo mele eteƒe o. Mise nyuie ɖe. Subɔsubɔla nyuietɔwo woasubɔ Mawu le gbɔgbɔ me, le nyateƒe me, nyateƒe subɔlawo. Mawua gbɔgbɔ me ƒe Mawu wònye. Eya ta ame siwo woasubɔ la, woasubɔ le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me. Haleluya. Lɔlɔ̃tɔwo. Eɖo la nye gbɔgbɔme ƒe ame. Esia me nàte ŋu adze si ame yi ke wɔ nu vɔ̃ eye nàte ŋu do, do gbe ɖa ta eye Mawu atsɔ ke. Eye nàdo vovototo ame aɖe ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe eye womate ŋu do gbe ɖa kuia. To esia me nàte ŋu dze si ame yi ke ta woado gbe ɖa ta alo womado gbe ɖa ta o. Elabena ne èva yi edzi nèdo gbe ɖa ɖe ame sia ta, oo, eɖo la nya me na wò, dɔléle si ke ame sia xɔ la alo nu vɔ̃ ƒe ku yi ke va ame sia ta la ava dziwò. Mikpɔ nuwo katã le dzɔdzɔm megbe la. Gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke le mewòa, ya te kpe ɖe ŋutiwò be nàte ŋu ado dze vovototo ame yi ke dze agɔ ɖe Mawu eye woate ŋu do gbe ɖa ɖe ta Mawu atsɔ ke. Eye ame si ke dze agɔ ɖe Mawu, gbɔgbɔ kɔkɔe, eye womate do gbe ɖa ɖe ta, gbɔgbɔ kɔkɔe ya te kpe ɖe ŋutiwò. Kpao. Hafi nàdo dzesi ame si ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti be mado gbe ɖa ɖe ta oa, gbɔgbɔ kɔkɔe le woanɔ eme o. Eyi ke Daniel dzi be yeaɖe efia. Nebukadnezar ƒe doa me la, eyi ɖe Mawu ƒe ŋkume. Eɖo ele na bena nàgogo Mawu. Ne ete ɖe ŋutinye la, mate ɖe ŋutiwò. Ne èdim, nàkpɔm. Ne èdim, nàkpɔm. Ne èdim makpɔ le wò dzi blibo. Maɖe ɖokuinye ahafia wò. Haleluya. Nu sia ale Mawu le. Daniel la gbɔgbɔ ƒe ame wònye. Eya ta wòyi ɖe Mawu ƒe ŋkume bena wòado dzesi nu yi ke le. Elabena dzokasalawo, hunɔwo, akunyawɔlawo wogblɔ bena o Fia Nebukadnezar, ame aɖeke mele anyigba sia dzi agblɔ na ame aɖe yi ke ku drɔ̃e o yi ke wòxɔ le ebe azãba dzi o. O, ele bena wòagblɔ drɔ̃ea hafi woaɖe egɔme nɛ. Esia manɔ eme la, o efia, ame aɖeke mate anya drɔ̃e sia kaka ayi edzi aɖe egɔme na wò. Nu sia tɔgbea o mele bɔbɔe ɖe o. Ame aɖeke mate ŋu awɔ esia tɔgbe o. Efia, ao, gbeɖe. Hunɔwo mete ŋui o. Akunyawɔlawo mete ŋui o. Lɔlɔ̃tɔnyewo, aleke wole be nu ke sẽ na amegbetɔwoa? Ewɔ ame ke me Mawu ƒe gbɔgbɔ la, ele bɔbɔe na wò. Satana gɔ̃ hã mete nya edrɔ̃e ke Nebukadnezar ku o, kaka va ɖe egɔme nɛ o. Satana menya edrɔ̃e ke Nebukadnezar ku o. Nyateƒe mele gbɔgblɔm na mi, ne Satana dze si edrɔ̃e ke Nebukadnezar ku la, o agblɔ na viawo hunɔwo bena woagblɔ na efia Nebukadnezar. Gake Satana toglotoglo wònye. Hotsohotsoe wònye, eya ta menya drɔ̃e ku Nebukadnezar ku o. Ahagblɔ na viawo bena viawo agblɔ na Efia Nebukadnezar, eye woagblɔ bena, O, míaƒe aƒetɔ Satana esẽ ŋu, o, ame sesẽ wònye. Ao, Satana hã enye mɔŋgoli le nya sia me, mese naneke gɔme o, enye mɔŋfɔ le nya sia me. Haleluya! Haleluya! Mise nyuie ɖe be nu gbãtɔ Ne miado dzesi ame ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea, alo nye ame ke le gbɔgbɔ me, subɔsubɔla nyuietɔ, nyateƒe subɔla, ame ke le subɔ Mawu le gbɔgbɔ me, le nyateƒe hã me. To esia me nàte ado vovototo ame sia ame. Romatɔ ƒe agbalẽ tae nye kpukpui wuiene. Mexlẽ mawunya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Romatɔ ƒe agbalẽ tae nye kpukpui wuiene. Elabena ame si kewo Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, wonye Mawu viwo. Ame siwo katã Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, Mawu viwo wonye, Mawu vi ŋutsuwo alo Mawu vi nyɔnuwo. Aleluya. Egbea, eye Satana le Mawu viwo kom. Elabena esesẽna na wo bena woado vovototo ame si ke wɔ nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti eye ame si ke mewɔ nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti oa. Ele sesẽ na Mawu viwo egbe bena woado vovototo na me eye Satana le ko wo. Satana le ko Mawu viwo. Satana le ko Mawu viwo. Nye lɔlɔ̃tɔwo, ame si ke wole to ɖom. Ne wogblɔ bena edze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea, Ne eva kɔ nuwɔame eye nènui hã la, o, ne egana agbea eƒe akpeetɔ̃ hã la, o, mele bo aɖeke nu o, elabena nu vɔ̃ yi ke nèwɔ la, nu vɔ̃ mavɔmavɔ wònye, eye womagate ŋu atsɔ ke o. Aleluya. Eya ta Mawu ŋlɔ gblɔ bena gaƒoƒoa gbɔna eye gaƒoƒoa hã de vɔ. Pa ede vɔ. Mena subɔsubɔla nyuitɔwoa vavãwoa. Ne mèdi be yeaɖo dzo mavɔ me la, ne mèdi be yeadze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe dzi o la, xexemetɔ gblɔ bena. Ne èdzi la, àte ŋui. Ne nèdzi be yeaɖe dziƒo nyateƒetɔea, tso egbea dzi la, nànyi nyateƒe subɔla, nànyi gbɔgbɔme ƒe ame subɔla nyuietɔ yi ke le subɔ Mawu le nyateƒe me eye gbɔgbɔ kɔkɔe la kplɔ le wò agbemeŋkekewo katã me. Le esia manɔmea, màte ŋu do vovototo ame ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe kple ame si ke medze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe me o. Ee, ao, ate gbe be, he, Biblia nɔvi sia, ele ya ku, medo gbe ɖa, Mawu xɔ nɛ, efɔe, Mawu fɔe, Mawu nɛ agbee, he, ŋdo na gbe ɖa ŋutɔ lo, he, nunana le asinye lo, Mawu be ame sisi le dzinye lo, he, alakpa ese, ele afɔku me. Mikpɔ ɖa, Mawu zãm la, he, mikpɔ ame kɔkɔe la megbe da gbe le ŋuti. O, ame yi ke hã va gblɔ mɔnya nɛ, o, ame yi ke va do gbe ɖe ta hã la, o hã nexɔ eƒe ame sisi, ami sisi, ami sisi ke nye agɔdzedze ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ami sisia, o hã nexɔe, eye ne va nye pastor la, nexɔe, eye nàme na hamea katã. Eɖi vɔvɔ̃. Exɔ se be nye Mawu vi. He, oh, bena le nu mama tɔa, ya ɖe dziƒoa. Mawu ava gblɔ mena, oyi, ne dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔe, mate ŋu ɖu fia kpakple ŋu. Aleke wòanɔ na wò? Aleke o? Aleke o? Ame geɖewo xɔ se be nye Mawu amegãwo, vɔ egbea wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, vɔ wole te nu. Oh, nuwu mamlɛa, mate ŋu ɖu fia kpakple Aƒetɔ Yesu Kristo o. Mawu gblɔ be ne Mose alo Samuel wova do gbe ɖa ɖe dukɔ sia ta, hey, dukɔ sia, enye Mawua, nyemaɖo to o. Nyemaɖo to Samuel kpakple Mose ƒe gbedoɖa ɖe dukɔ sia ta o. Nyemaɖo to o. Hey! Meka nye gbɔgbɔ kɔkɔe o. Mawu be ne wogblɔ nya vovovo ɖe eŋuti alo wodze agɔ ɖe eŋutia, ye atsɔ kee. Abe Yesu la ne wodze agɔ ɖe eŋuti la, ye atsɔ kee. Ne wodze agɔ ɖe nusrɔ̃lawo la hã, ye atsɔ ke wo. Vɔa egblɔ bena, eɖo kpe ɖe edzi. Marko ƒe agbalẽ ta tɔ̃, ta 89. Mexlẽ mawunya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míadze gɔme so kpukpui 29. Aƒetɔ Yesu be, Mele egblɔm na mi nyateƒetɔe, nu vɔ̃wo katã woatsɔ ake ne wodze agɔ ɖe amegbetɔvi dzi kple busuwo. Ke ame si ke adze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la, womatsɔe ake o, elabena esia nye nu vɔ̃ mavɔmavɔ. Woakafu Mawu. Ɖe miese nu si ke mawunya le gbɔgblɔma? Mateo ƒe agbalẽ ta 20, kpukpui 31. Nu vɔ̃wo katã ɖe amegbetɔwo ɖe Mawu Vi la ŋuti la, woatsɔ ke, gake nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti la, womatsɔ ke o. Ame si ke aƒo nu ɖe Mawu Vi la ŋuti la, amegbetɔ Vi la ŋuti la, woatsɔ ke. Gake ame sia ke adze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti la, womatsɔe ke o egbe kple le ɣeyiɣiwo gbɔna me o. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, esiawo nye nya gã. Woate ŋu awɔ nu sia nu agblɔ busunya adze agɔ ɖe Mawu ŋuti. Woatsɔ ke. Aƒetɔ Yesu Kristo hã gblɔ be ne ame sia ame sia ame si ke agblɔ busu alo adze agɔ ɖe eŋuti la, yeatsɔe akee. Gake ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti la, womatsɔ ake o. Woe be womate ŋu atsɔ ake o. Womate ŋu atsɔ ake le ɣeyiɣiawo me o kpakple ɣeyiɣiwo gbɔna me o. Meka nye gbɔgbɔ kɔkɔea o? Meka ŋutɔ nye gbɔgbɔ kɔkɔea o? Eo, Mawu gblɔ na mí be ne mí megava dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe sia ŋuti o. Miɖo tom nyuie. Gbɔgbɔ kɔkɔe sia la, eya ke ganye Aƒetɔ Yesu Kristo. Nyawoa, eye ke ganye Mawu. Eye nu ka ta wogale gbɔgblɔm be gbɔgbɔ kɔkɔe o? Wodze agɔ ɖe Mawu ya tsɔ ke. Wodze agɔ ɖe Aƒetɔ Yesu ya tsɔ ke. Wodze agɔ ɖe nufialawo ya tsɔ ke. Vɔ ne wodze agɔ gbɔgbɔ kɔkɔea, yematsɔ ke o. Nu ka ta wole esia gblɔm o? Ɖo to nyuie. Ɖo to, ɖo to, ɖo to. Ɖo to. E, mebia nya sia Aƒetɔ Yesu Kristo nyuie ɖe. Miwo miaƒe towo nam. Medze manya meka ye gbɔgbɔ kɔkɔe ma o. Ne ame ɖe dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe akpa vɔ ye kpa ɖe ya. Nu vɔ̃ ka nu vɔ̃wo woate awɔ ɖe ya ŋuti o eye womatsɔ ke o. Aƒetɔ Yesu Kristo fiam nu ku ɖe nu sia ŋuti eye medze mafia mi fifi. Nu vɔ̃ kae woate awɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o? Ɛ eka wonye fɔbubu alo busu ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o? Egblɔ na nyuie be le yi ke me ya ƒo nua, le yi me yi ke wòle nu ƒom le nu fiam ku ɖe nu sia ŋutia, mekpɔ yi ɖe atisoga ŋuti o, mekpɔ ku o, mekpɔ tsitre o, mekpɔ ku o, mekpɔ tsitre o, mekpɔ yi ɖe dziƒo o. Eya ta le yi me nu sia nu si ke mele wɔm ɖe ŋutia, ele ke o, mem le atisoga ŋutia, ekɔ ke. Vɔ eyi ke wòfɔ tso ame kukuwo dome. A Esiae he kuxiwo va kaka na egbe. Esiae he kuxiwo kakaka na egbe. Eyi ke wònyi Mawu le Abraham ƒe ɣeyiɣi mea, nuvɔ̃ sia nuvɔ̃ si ke miawɔ gɔ̃ hã la, atsɔ ke mi. Etsɔ kena. Ne edze agɔ egblɔ nya vlo ɖo Mawu ŋuti le Abraham ƒe game, etsɔ kena. Mose to ɖe Mawu bena, Trɔ le wò dzi me le nu vɔ̃ yi ke nèɖo ɖo dukɔa ŋuti ɖo. Mose gblɔ nu sia na Mawu. Ne amewo se bena èɖe viwòwo tso Egipte eye nèva wu wo le gbedadaƒo me ɖe, o, mu yi wòto na Abraham bena, Israel bena yeakɔ anyigba ɖe ana woabe dzidzimeviwoa. Ne ewu dzidzimeviwo aɖe, anyigba aɖe me katã wòatrɔ zu o. Trɔ le wo dzime Mawu, eye Mawu trɔ le eƒe dzime. Gake nu si amewo wɔ le ɣeyiɣiwo de megbe na mí la, le Mose woƒe game la, o, Woyi edzi eye wodoa gbɔgbɔ wu nu siwo nye nu vɔ̃wo amewo le wɔwɔm ɖe Mawu ŋuti egbea wu edoa gbɔgbɔ wu bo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 . Aleluya. Aleluya. Ewu. Eyi ke Aƒetɔ Yesu ku eye wòfɔ ɖe tsitrea, eye wògblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be woanɔ te le Yerusalem. Eye wonɔ te le Yerusalem. Eye ke me wodze dɔ wɔwɔ gɔme, eye gbɔgbɔ kɔkɔe le anyigba kpli woa. Eye amewo dze nya vlo gbɔgblɔ ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ŋutia. O nɔvinyewo, ame siawoa, wogblẽ woaƒe agbe, woaƒe agbe trɔ zu kotoku vovo, woaƒe agbe dome gblẽ. Elabena wole nu vlo ƒom ku ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ŋuti. Evɔ na wo. Evɔ na wò. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe le ame ŋutɔ nyenye me. Miɖo to nyuie. Ame aɖeke le nu ƒom na mi. Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ bena, eke apostolowo dze enuƒoƒo aɖe ye mea, eye amewo le gbe siawo se, o, mekawo gɔme nye sia o. Míele woƒe nyawo se le mía ŋutɔ míaƒe gbewo me. They didn't know. They weren't serious in what they were saying. They didn't know what they were saying. That's why they began to laugh. They're full of new wine. Gɔmedzedze mea, womese gɔme o. Wole ko be ame siawo mu aha. This morning, you just Ame siawo mu aha. stuffed yourself with wine. Look at them. Look at they're drunk. Eye wole wo kpɔm gblɔ be, o, mikpɔ aha munɔtɔ yawo ɖa. When they began to speak a language that they themselves didn't understand, there's a fear that took hold of them. Eyi ke wo apostolowo dze egbegbɔgblɔ aɖe gɔme yi ke woa ŋutɔ mele gɔme sem vɔ dukɔa le gɔme sem ma, vɔvɔ̃ gã aɖe lé wo. Vɔvɔ̃ lé wo be ee. Ame siawo le nu ƒom le mawunya me le mía ŋutɔ míaƒe gbe me. Because they didn't know what they were doing. Mais quand ils ont parlé la langue, ils ont commencé à parler de leur langue, ils comprennent. E, koko sia le gɔmedzedzea mea, womayɔe be nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o. Gake eyi ke me wodze nuƒoƒo le aɖe yeye vovovowo me eye wole esem le woa ŋutɔwo ƒe gbe mea, eye wodze apostolo be bena ɖe nu ka wòle na mí be míawɔ le ɣeyiɣi ma mea? Mina míaɖo to nya ɖe. Nu ka wòle be míawɔ? Aleluya. Nu ka míawɔ? Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta ve. Après avoir entendu ce discours, il eut le cœur vivement touché et il dit à Pierre, Dɔwɔwɔ eve ta 39 yi 34. Eye wose nya siawo katã vɔa, dit, Répentez-vous et que chacun de vous soit wogblɔ na Petro bena kple apostolo bubuwo bena, Jésus-Christ Nɔviŋutsuwo, de vos péchés nu ka le be míawɔ? Petro gblɔ bena, Mitrɔ le miaƒe dziwo me, eye ame sia ame naxɔ Mawu tsitsi ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me hena nu vɔ̃wo ƒe tsɔtsɔke, eye miaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana. Aleluya! Mikpɔa? Eyi ke Gbɔgbɔ Kɔkɔe ka asi woaƒe dzia? Eyi ke Gbɔgbɔ Kɔkɔe nye Aƒetɔ Yesu Kristo Kristo ade wo dzia, ƒoe ɖe wo nua? Eke Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ke nye Yesu Kristo ŋutɔ ƒoe ɖe wo nua, wòka asi wo ŋutia? Wogblɔ na woa ɖokuiwo bena, O, nu ka nɔ míawɔ, nɔviŋutsuwo? Nu ka wòle be míawɔ? Petro gblɔ na wo bena, Mitrɔ le miaƒe dziwo me, mitrɔ le miaƒe dziwo me, eye ame sia ame le mia dome naxɔ Mawu tsitsi ta. Le gɔmedzedzea mea, midze ako Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Mitrɔ le miaƒe dzi me elabena mi meyi boo, mi meyi boo. Mitrɔ le miaƒe dzi me eye ame sia ame le mia dome axɔ tsideta. Woade Mawu tsitsi ame le Yesu Kristo ƒe kɔme na nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke eye miaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana. Miaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nunana. Woakafu Mawu. Ewoawoa? Woawo menye gaɖo Gbɔgbɔ Kɔkɔe o. Le gɔmedzedzea mea, wole mɔ dzi ako wo, ado vlo wo. Wole mɔ didia dzi ado vlo ako wo. Gake le megbea, Mawu ka asi woƒe dziwo. Míaxlẽ dɔwɔwɔ ta atɔ̃ tso gbã kɔ ɖe ewo. Míakpɔ ame siawo woawo dze agɔ ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe eye anyigba miwo, eku miwo, Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. eku miwo. Un homme nommé Ananias, avec Saphira, sa femme, vient, vendit une propriété Mexlẽ mɔ nye le Yesu Kristo Nazareth ƒe gɔme. Gakea, Sa femme le sachant, ŋutsu aɖe woyɔ be Anania kple srɔ̃ Safira déposa au pied de wosa anyigba. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli Nyɔnua hã nya nya sia. Eye wotsɔ ga sia va da ɖe apostolo ƒe afɔ nu. Eye Petro biɔ Ananias bena, Ananias, aleke Satana yɔ wò dzi flu ke o? Eye nèda adze ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe o? Eye nèlé ega ɖe ƒe akpa aɖe ɖee? Ne mèse gɔ̃ hã o la, menye tɔwò wònyea? Eye nèse la, menye egawo ya? Aleke wɔ nèsɔ nu sia da ɖe wò dzi me o? Menye amegbetɔwo nèda adze na o, gake na Mawu. Misea, Gbɔgbɔ Kɔkɔea Mawue. Gbɔgbɔ Kɔkɔea Mawu wònye eye Aƒetɔ Yesu Kristo hã wònye. Yi edzi. Kpukpui 5. Ananias, eyi ke wòse nya sia la, edze anyi eye wòku, eye vɔvɔ̃ gã aɖe dze amewo dzi, eye ɖekakpuiwo woɣlae ɖe avɔ aɖe me eye woxa va yi ɖi. Gaƒoƒo 3 megbe la, esrɔ̃a hã va, eye menya nu si ke dzɔ o. Petro gblɔ nɛ bena, Gblɔ nam, Ega home sia mi si anyigba? Egblɔ be, Ẽ. Nenemae. Petro gblɔ bena, Aleke wɔ miese mia nɔewo gɔme bena miate Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ la kpɔ o? Kpɔ ɖa, ame siwo va yi ɖi srɔ̃wò gale agboa nu eye woakɔ wò adzo. Eye le enumake la, edze anyi eye wòku. Ɖekakpuiawo ɖo xɔa me eye wokɔ avɔ xa ɖe eŋuti eye woyi xakɔ ɖi ɖe esrɔ̃ ƒe axa dzi. Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ ate Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ kpɔ. Mebia nya sia Aƒetɔ Yesu Kristo bena, O, luʋɔwo nyee. Anania kple Safira luʋɔwo nyee. Petro ate ŋu ado gbe ɖa ɖe woa tae. Eya Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ Petro mate ŋu do gbe ɖe woa ta o, elabena woyi boo. Woɖa adze na Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Oo, Mawu ŋutɔ dze sie, Mawu ŋutɔ nye. Mawu gblɔ nam bena Anania kple Safira ƒe nuƒoƒo la, eɖe fia be wole ta Mawu alo wole gblɔm be Aƒetɔ Yesu Kristo tɔ nya be ega sia home aleke yewosa anyigba sia. Wota nu le Aƒetɔ Yesu Kristo be nya gɔmeɖeɖe na ma. Anania kpakple Safira wota nu be Mawu ŋutɔ nya, Mawu ŋutɔ le teƒe, Mawu ŋutɔ kpɔ, Mawu ŋutɔ nya le woaƒe nyagbɔgblɔ me. Vɔ esia womeŋlɔ ɖe mawunya me o. Vɔ nu si ke Aƒetɔ Yesu Kristo fia ma egɔme nye be wota nu. Woɖo kpe dzi kplikpaa be Mawu hã nya nya sia si gblɔm yewole na Petro. Woakafu Mawu. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. You see here by this verse that the Lord Jesus is also the Holy Korinto ƒe agbalẽ evelia, Korinto ƒe agbalẽ evelia, eta 2 kpukpui 7. Ne míele teƒea, míanya bena Aƒetɔ Yesu Kristo hã ganye Mawu. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, ta 3 kpukpui 7. Mele hã mɔ ƒe nya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gake la, Aƒetɔ la gbɔgbɔe. Eya fi si ke Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le la, ŋutifafa le. Aƒetɔ Yesu gaganye Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Ne Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ le mewò la, ke ŋua nyateƒe kpakple ŋutifafa le mewò. Nyateƒe kple ŋutifafa le mewò. Nye lɔlɔ̃tɔwo, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eya ke ganye Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretitɔ, eyi ke mekpɔ ku o la, enya ɖeke meli o, ate gblẽ asia nya faa yi ke dzro o. Eyi ke wòku fɔ tsitrea, eyi ke wòfɔ tsitrea, eyi ke wòfɔ tsitrea, eye wògblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo bena woalala le Yerusalem. Bena Gbɔgbɔ Kɔkɔe aɖiɖi ɖe wo dzia, enya aɖe dzɔ. Ne míexlẽ Yohanes ƒe agbalẽ ta 70, Yohanes ƒe agbalẽ ta 70, Yohanes ƒe agbalẽ ta 70. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas les porter maintenant. Kpukpu 70. Mexlẽ Aƒetɔ Yesu Kristo be nya le Yesu Kristo ƒe me. Enya geɖe ase be magblɔ na mi, gake mi mate ŋu atsɔ o. Gake ne akɔfala va la, eke nyateƒe gbɔgbɔ la, akplɔ mi ɖe nyateƒe katã me. Elabena Mawu ƒo nu le eŋutɔ ɖokui ŋuti o, gake agblɔ nu siwo katã wòagblɔ na mi la wotsi tso gbɔnye. Agblɔ nu siwo katã gbɔnɔ dzɔdzɔ ge na mi. Nu siwo gbɔnɔ dzɔdzɔ ge. Ne exɔ se la enyo, ne mexɔ se o la o. Voa megava yi bu fɔ o. Agblẽ wò luʋɔ o, atsrɔ̃ luʋɔ o. Mègagblɔ busunya o. Ne Mawu ƒe gbɔgbɔ le ame aɖe me eye wòle nu ƒom na wò eye nèle alakpa dam be yeaxe mɔ be yeawɔ avu kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe la, eku le dziwò. Eku gbalo le dziwò. Eku sia enye ku gbalo. Nu vɔ̃ sia womate ŋu atsɔe ake o le wò agbenɔnɔme ŋkekewo katã me o. Womate ŋu atsɔe ake o le ɣeyiɣi sia me kple ɣeyiɣiwo gbɔna me oa. Tɔwò agblẽ kpotsokpotsokpotsokpotsokpotsokpotso. Nye lɔlɔ̃tɔwo, magblɔ nyateƒe ɖe na mi. Nu sia nu si ke gblɔm mele na mi, eye mele gbɔgblɔm na mi bena Aƒetɔ Yesu Kristo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe le gblɔm ma. Ame yiwo katã wotsi tre ɖe ŋutinya, wo katã wowu woa ɖokuiwo, vɔ wonye ame kukuwo le te nu. Ga aɖewo me mekpɔ alo ɣi aɖewo me mekpɔ ame aɖewo eye mele avi fafam, elabena evɔ na wo. O Mawue!